loeksin Luuka evankeliumist 21. peatükist ja esimesest salmist kohe. Aga vaadates ümber nägi Jeesus rikkaid oma ande ohvri kirstu panevat. Ta nägi ka üht vaest lesknaist panevat sinna kaks lehtrit. Ja ta ütles, tõesti ma ütlen teile, see vaene lesknaine pani rohkem kui kõik muud, sest need kõik panid oma küllusest Jumalale anniks, kuid tema pani oma kehtusest kogu elatise, mis tal oli. See vaene lesknaine võibolla pani tõesti selle kaks lehtrit ainult. Aga see oli tema jaoks suur and. Jumal näeb meie iga olukorda, kuidas me anname, kuidas jagame. Eelkõige ta näeb meie südant. Temal on ligipääs meie südamele. Isegi kui me teinekord ei usu seda ja kui me teinekord püüame ennast harjata Jumala eest, aga temal on ikkagi ligipääs meie südamele. Mis tundega me anname? Muidugi on ka teine kirjakoht olemas, kus Jeesus hurjutab varisele, et te annate kümnist kõigest, mis teil on, tillist ja mündist ja kõigest, mis teil on. Ja ta ütleb ka, et aga seda halastust ei ole teil. Halastust, teadust, armastust, sellest jääb vajaka. Ja ütleb ka, et seda raha on vaja anda, aga on vaja ka anda seda halastust, armastust, seda kõike. Me ei näe või me ei tea, mis oli selle vaese lesknaise osa. Aga Jeesus väga tunnustas seda andi, mis ta andis. Ja ma usun, et Jeesus on ka tunnustanud meie igaühe andi täna. Ja ma võibolla ülistaksin seda ka.